Tini ang kaisa koktun rohoro, Sukrobar 11 tarik 2 mas 2022 ni salo ani bwrwi nogo thangna hin thangmani nogo bo soiya, yang yang tugui phone khaikha chwng rutuk baikha de, rutuk naima pore bo chwng manliya. Aboni yagulo chwng khnakha chwla twiwi kharwi thangkha hinwi. Chwlani bumung Semlal Debbarma, para hinkhe Horinmara. Hinkhe bwrwini mung hinkhe je Nirmala Debbarma. Bini nok hinkhe bo to ani nokni thango, thana hin thangmani. Emni bini main nok hinkhe Komolpur, Dolai Tripura, mane Komolpur, Dolai Tripura. Parani bumung khe, ani bwrwini parani bumung khe Komolpur, Morasora, border road. Ani para hinkhe Abanga Bichitra Chaudhary para, Komolpur, Dolai district. Jodi kebo nugui no tongkhai, ano kisa contact khainani bagwi number riwano ang, 9366958588. O number o kisa contact khaina bagwi ang jotono no sahoro. Lukurokno thani ang koijao. Ani bwrwi Sukrobar 11 tarik 2 mas 2022 ni salo phungo 9 ta o thangma nogo, buma bupha nogo thana hinwi thangmani tini usuk wng tongkha, tabuk boro tang boro cha, tabuk kuno khoj khobor manya kho. Jodi kebo jodi nugui tongkha hwnkhe kisa sakolaina bagwi jotono koihorjago ang. Tabuk ani chwrai bo kaisa tongo hostel o. Class English medium 4 o poribo. Ani chwrai kaisa tabuk porikha choli tongo, bumano tugui bo kabui tongo. Aboni yagulo bo chwng kaijakmani bo prai 14 bosor kasa kasi wng tongo. Ani bwrwini para wngkha je Komolpur, Morasora, South Sunarai, bo border gana o. Sango ang naio, borokno jodi je kun jaga nugui no tongkhai, ano kisa contact khaina bagwi. Contact number 9366958588. O number o kisa jotono contact khaidi. Nini mung sadi. Ani mung kha je Chondon Debbarma. Para Santri Bazar, uko Abanga. Bichitra Chaudhary para. Bwrwini mung khe Nirmala Debbarma. Ani bwrwini bumung.